Jotono lamsogo kwtal video o. Tini video wngkha nongni bwskango thangwi tongo. Agi norok Ephin Bru ni YouTube channel o nuknai Insta Queen hinwi. Tabuk hinkhe 2 da 3 days hai am pori hinkhai no phaikha Brother Girls hinwi ta. Hinkhe oro nai naimani comment bo hamya hamya phaio. Tambai hinkhe yang bwrwi hinkhe Tiprajwk, chwla hinkhe wansa, omo gothokya ta mokol bwskango. Tambai hinkhe, tamo hinkhe ko chini Tiprasarok chwla kwrwi khe da sido actor, am bagwi da. O Ephin Bru ba amtwi khe naha. Chini Tiprasarok eba chini society rok eba chini Tiprajwk bwrwi eba Tiprasa chwla kunu mane wansa chwla eba wansa bwrwi phano video khlai manya, tamni hinkhe chini gothokya ta, mane chwng mane mwchangya ta chini mokolni bwskango, mane tamni hinkhe chwng kaisa bwrwi borok wansa chwla bai khlaimani video, music video khlaimani chaya ta. Belai khe mane chwng norok saimanna chini ha wngwi se tabuk wansarokni yago. Aboni bagwi chwng amswk khe wansano jolio ta. Am bagwi se o music video no ang sana muchungo ta. Mane kunu music video no bo naisilaiya, but oro o wansa chwlani bagwi se naisilaiyo. Tamni hinkhe bo to wansa chwla, bahai khe Tiprajwk bwrwi bai khlai mankha ba. Am bagwi Ephin Bru no sana muchungo ta next video o mane kaham, mane chini Tiprasa, chini title amtwi naha hinkhe kaham wngnai. Tamni hinkhe kaham Tiprasa bai Tiprajwk hwnkhe khe omo mwchango ta, mane music video rok mwchango ta, hwnkhe keno ba chini wansa rok, amtwi khe wansa rok no hama hwnkhe wansa rok no chance rima kwlaio ta chini Tiprasa, hwnkhe omo bo Siriti Debbarma omo bo, mane kaijak pai phano kunu wngya, but music video to khai mano, but oro wansa chwla tongmani bagwi belai khe music video sida rwkha ta, tamani bo kaham hamya saya, but bo bwskango bo music video o wansano opportunity eba chance rimani bagwi belai khe chajakliya da chini Tiprasa rok, am bagwi comment hamya hamya khlaijak kha ta. Am bagwi ang next time o Ephin Bru no sana muchungo tai ko bwkha bai no tamni hinai next video o wansa chwla no ta nahadi music video o chini Tiprasa chwla eba chini Tiprajwk bwrwi amtwi wngna nangnai. Hwnkhe nini o YouTube channel teibo grow wngnai, tamni hinkhe chwng Tiprasa chwla rok eba Tiprasa society rok chini parani borok rok eba chini society chini Tiprani borok rok chajakya tai ko, mane wansa chwla no bai music video khlai hwnkhe chajakya wngo ta, am bagwi se nono o chikonsa message ta, am bagwi norok kha ta twidi tai ko, mane kha twikha hwnkhe omo grow wnglak YouTube rok, am bagwi kaham hamya nongni norok bo je ani o YouTube nai tongnai bo please norok comment khlai di. Kaham hamya mane o Siriti Debbarma bo mane chwla wansa bai music video khlaimano cha eba chaya. O joto borok no YouTube mane khlaio do khlai phano mane chajakya ta chwng mane mwchangya am bagwi. Ang believe khaio eba next video rogo kaham khe khlai yani hinwi. Hambai jotono bwkha bai.